Oke lur, sekarang ini kita gas lagi lur. Teman-teman kita ada kumpul lur. Kita ini langsung ke arah Tembalang lur. Banyak lur nih lur, teman kita lur. Rame masih. Belakang masih ada tuh. Wah. Kita cari angkringan di Tembalang cuy. Daerah Banyuwana ya. Ya nongkrong-nongkrong aja cuy ini cuy, mau cuy. Sama pokeran cuy. Kalau di sini tuh Semarang kadang banyak cuy, ada timelang cuy. Jalannya ini mulai rame cuy. Mulai padat jalannya. Makin malam makin padat. Tadi jam 7 padahal masih sepi. Ini udah jam setengah 9 ini. Tungguin teman-teman tadi. Nah, di sini biasa lur, macetnya panjang lur, karena di depan ada lampu merah kayaknya lur. Ya lampu merah ini lur, lumayan lama nih lur. Ini teman-teman kita lur, ada Ninja 2.5 GSX, Aerox Beat sama R25 NMAX. Ya campuran lur. Yang penting kita gas bareng lur. Ya habis ini kita gas ke langsung cuy. Apa? Iya, sampah. Sampah. Kosong sampah yuk. Hijau. Ya langsung pada liatin cuy. Biasanya kalau gue ngegas tuh pada liatin lampu merah biasanya. Hijau cuy. Dapat gak nih cuy? Oke dapat hijau. Kita langsung sasak-sasak nih cuy. Waduh, jalannya nanjak cuy, ini cuy. Anjay. Biasanya gini cuy, kalau tanjakan kurang cuy, berapa cuy. Wah mantap cuy. Di depan ya. Ini lewatnya nanti lurus aja nih. Nah, jadi jalan menikung cuy. Kita nggak bisa cornering cuy. Yang miring cuma helmnya. Waduh. Yang miring cuma saya kalau cornering tuh cuma helmnya yang miring cuy. Motornya nggak miring.
ya cuy, kayak bapaknya tadi cuy. Langsung auto nengok semua aja. Ini Mas Rahmat, Mas Farel. Gacor banget cuy, itu Nmax cuy. Terdengar di speaker. Dan nanti kalau udah sampai ke tujuan aku akhiri videonya aja ya. Soalnya mungkin segitu aja cuy. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe yo. Ini lewat flyover nih. Jangan ditiru cuy kalau ngeblong itu cuy, bahaya cuy. Nah tunggu aja nih, lampunya masih merah nih. Waduh, ada anu lagi cuy. Cuy, langsung salip menyalip cuy, masuk. Serunya ya gini cuy kalau naik ride cuy, apalagi gak boncengan cuy. Aja balapan cuy kayaknya cuy. Beatnya kenceng cuy, cuma kalau tanjakannya kita di belakangnya aja cuy. Teman-teman kita cuy, weh, kang beatnya ngebut cuy. Semangat pak mencari nafkah pak. Iya kuat lagi cuy beatnya cuy. Kita kawal sih ya cuy ya. Waduh duduk aja. Ayo pak, gas terus pak. Semangat pak. Beatnya ada limit cuy. Kita gigi 4 nih cuy. Sampai Tembalang cuy, dan cuy. Ini Mas Resi cuy. Kata temanku sih tadi lewatnya sana, tol sana. Lewat jalan tol nanti langsung belok. Ya nggak masuk jalan tolnya juga, tapi di depannya doang cuy. Ambil jalan lurus ya nih ya.
mobil bisa lewat cuy. Nunggu yang lain ya, kita terlalu depan cuy. Nah, ini teman-teman kita semua cuy, semua ini teman-teman kita cuy. Ini bukan tim ya, ini semacam kayak kumpulan doang sih teman-teman SD, kalau teman SD, teman SMK, teman-teman reading ketemu ya ginilah, rame lah. Sampai ada Banyumanik nih, ada Banyumanik. Nah maksudku ini cuy, lewat tol cuy. Langsung belok tapi cuy, bukan masuk tol beneran cuy. Ya cuma nyebrang doang tuh tolnya tuh, kalau masuk gak berani cuy, bisa kena tilang nanti coy. Ini habis ini cari yang ringan coy, kayaknya di Burjo sebelah atap langit itu kayaknya coy. Lur yang baru nonton lur, jangan lupa like nya lur, loncengnya juga tuh. Pokoknya happy coy, kalau reading ini tuh, perasaan pokoknya happy. Lurus ya cuy ya kita cuy. Sini cuy, kita udah sampai ya cuy ya. Yo, jangan baru datang jangan lupa subscribe cuy. Oke, kita sampai sini aja cuy. Terima kasih yang sudah menonton ya lur. Saya doakan semoga panjang umur lur, yang semua nonton lur. Sampai jumpa dan goodbye.